ibyawe ntaho bizaje, icyo Imana yakugene cyose kizakugeraho, ariko duheza abana bacu urukundo. Umubyeyi umaze kubyara onsa kandi ube proud yo konsa. Akweme sinzi ko abandi bazamera, nje iyo mzaye I can't nzavuga ati Mana yanje umpagurutse kuri iki gitanda asige mbane nicaye ndi konsa umwana wanjye. Biraryoha pe. Deke yaza hano nakasa mutwe, nta rundi rukundo. Babarindira amafaranga yabo y'ukwezi ubarihe, asigaye ubuzima bukontinue bukomeza. Urugero ruto cyane, urugero ruto. Zira company dukora turaramo za warehouse, amakampani yose atandukanye. Taguragira ngo nugukunda akazi. Ayaye. Tagukunda akazi ni ukuvuga ati Mana iri joro rici. Dayange nyahembwe. Icyumweru nyabona, ibyumweru bibiri nyabona, y'ukwezi nyabona. Ta rundi rukundo, ntabwo dukunda akazi, dukunda ifaranga. Ni ukuvuga ngo n'abanyedeke, abadeke barera abana, nta bana banyu bakunda. Icyo usinye. Hi guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, muherereye mwese. Ni Jane nkuko bisanzwe nagarutse. Nizere ko mwese aho muherereye mumeze neza. Nutameze neza ndamwifuriza kumererwa neza, buraca bugacana ayandi. Mwese mbifurije amahoro ya Nyagasani. Waba uri muri Afrika, waba uri muri Amerika, waba uri muri Canada, Sweden, Asia, Australia, ibihugu byinshi nibyo ntavuze, ariko ukaba uri umwe mu bakoze subscribe hano, mu bakoze s'abonner. Thank you so much, merci. Tegurira ntabwo nzabatenguha, ndi kubategurira ibintu byinshi cyane hano kuri Jeanne and Francis family. You guys tubahishiye ibintu byinshi cyane. Nawe utarakora subscribe ariko ukaba uri umwe ureba ibiganiro byacu, you are not late. Ntabwo rwose uratinda, kirika just subscribe, notification, hanyuma ikindi uzukora ikindi ni comment, ni share, ni like, and that's it. Ubundi tukajya tubana 5 to 5, 5 kuri 5, muhawe kazi hano. Hanyuma mwigire hino abagore muri Amerika, mwigire hino abagore bafite za pressure zigiye kubamara, za Amerika bafite za pressure ngo runaka yaguze iki nanjye ntegeka kugura iki, runaka yambaye iki nanjye ntegeka kwambara iki. Ye baba we, wa mubyeyi we uri muri iki gihugu, uri muri aya mahanga, ukabukigendera mu byo nimba ndi inshuti yawe nkaba naguze igitenge cy'amadolari 600 nawe ngo kigure, ntaho byanditse, because ntabwo uzi budget yanjye, ntabwo nzi budget yawe, sinzi amafaranga ufite kuri account. Bityo nanjye nta mpamvu yo kugira pressure ngo runaka ngo yambaye gutya, especially mu mashengero. Ayo we, mu mashengero bene wacu none b'abanyamurenge ugasanga bari kurebana ngo runaka ndere ko yambaye, ngo runaka ngo ndere ko yambaye. None umuntu akibaza, twaje gusenga cyangwa twaje kureba imyenda, twaje kureba za material twambaye gute? Ntabwo twaje mu isoko, ntitwaje gusonesha, tuba twaje gusenga. Nimba waje gusenga, senga, stop kujudging umuntu ngo yaje yambaye ngo uyu mwenda uyu n'uyu nguyu. Ibyo birahari, ni ukuri kandi nawe urabizi. Nimba uri umwe mu bantu bameze gutyo, washaka wabireka kuko ntacyo bimaze, nta nibyo bidufashisha. Ni ukuvuga ngo nimba uguze igitenge cy'amadolari 600, sinzi za spare, sinzi I don't know, ibintu by'ibitenge, come on. Cyangwa ugasanga hari igihe none birabite, hari ama baze yaje ya baze rich, aywe utayambaye ukagira ngo none ni nka hadafite ubwenge bwuzuye. Come on guys, hari ibintu bimwe dukwiriye kuza dusimbuka tukabireka. Muri hanganira urusaku rw'abana, ugasanga nukuri umugore akitegereza umugore mugenzi we ngo ndere uko yambaye. Ayiwe basohoka ngo ndere uko yambaye, ngo ndere inkweto yambaye.
come on, hari ibintu bimwe mukwiriye kureka kuko ntacyo bidufashije, nawe nta nicyo bigufashije. Hari ibintu bimwe dukwiriye kureka kubera ko buri mwese, nta muntu n'umwe udakora muri ano mahanga. Umugore arakora, umugabo agakora. Ni ukuvuga ngo ntabwo ariko buri umwe wese akunda ibyo bitenge. Siko umuntu wese yumva yagura ibyo bitenge bihenze, sinzira ibidahenze, kuko ntacyo bidufashije. Igitenge muri Amerika uzucambara rimwe igihe kimwe muri sama, atari muri sama uzusohoka kikakwizengiraho, kikagufata, kigafatana n'umubiri kubera imbeho. So ugasanga bamwe they don't care, ntabwo bashaka no kubyambara, ariko mwishengero ugasanga ngo runaka ngo ntazambara ibitenge, ngo runaka hari umwe wavuze ngo Jeanne ngo azakunda amakanzu gusa. It's okay, kumbure nanjye sinkunda ibyo bitenge. By the way, igitenge nyine nimba muze kwambara igitenge kintwara amasaha 10 kugikenyera, nundi mukoro nakandi kazi, ni ukubyitondera buhoro buhoro. N'abandi ni ukuvuga ngo wabona umuntu wambaye igitenge gihendutse, wabone uwambaye igihenze, it's okay. Reka gukomparinga ubuzima bwawe cyangwa se imyenda yawe, imyambarire yawe n'iy'uwundi. Ibyo bintu rwose ntabwo bikwiriye umugore w'umukristo cyangwa umugore w'umunyamurenge waje gusenga. Imagine ugatwagwa n'umwenda runaka yaje yambaye, cyangwa se naje nambaye ngo ndora umwenda ngo yambaye. Sugiye kungurira, ntugiye kumugurira, ntuzi imyenda akunda, fa kuba yambaye neza yikwishe. Ukuye ko nubwo atabangewe yikwijije, I don't have a time to go to judge someone, kubera ko Imana ireba umutima. Ngewe kubijanye n'ibintu by'imyambarire muri iki gihugu cya Amerika, to be honest, ntabwo nshobora kuvuga ngo runaka ngo yambaye gutya, ngo kiriya gitenge ngo ndakize ngo kirahenze, ngo kirahendutse. Ibyo nabivuze ku ruhande rwo mwishengero na bene wacu. Umuntu uzi ko afite ako kageso, please akwiriye kukastopa, akakareka, kuko ntigakwiriye. Uba waje gusenga, ntuba waje kujudginga abantu. Ndi kuvuga gutya kubera ko ndabizi nanjye ubwanjye njya mu masengero, abene wacu nibo babikora. Abagore b'abanyamurenge nibo bagenda bari kuvuga ngo runaka ngo yambaye ku, ngo runaka ngo yambaye ku. Come on, nimba uzi ko kageso kagira, ukareke. Ngiye ku bagore bafite agakungu, abagore bafite agashesho, bafite za pressure, ngo runaka akaza gashusha umugabo wiwe. Ubwo bazi ibyo baganira, bazi ibyo bateganya, bazi uko bahagaze, bazi amafaranga bafite, bazi amadeni bafite, akamaza ngo mwarunaka ngo nabonyemo akabati. Kandi twibukanye yuko hano muri Amerika ikintu cyose ni ideni. Ni ushaka kugura kashe, it's okay, ni wewe, ariko yani uko uhagaze ikintu cyose wakibona, kubera ko ni ideni. Abazungu baduhera ibintu byose ku ideni. Ukitaka kuza ku kashe, it's okay, ufite za kashe zawe urapaying off, nta kibazo. Ariko ngo runaka ngo afite akabati, akabati keza ko mu nzu no kuva ku 3,000, 4, 5 kuzamura. Mbonye ngo akabati mwarunaka akamaza, akamashusha umugabo we n'undi muntu wari wose babanye ngo bagura akabati. Mwumva igitangaza? Akabati se azi inshuti yiwe yarakaguze, afite ahe mafaranga, afite amadeni angana gute? Ikindi noneho byacitse, inzu zo muri Amerika, guys, na madeni. Nobody pay off ngo kashe kiraguke. Yes, abagiriwe amahirwe yo kuriha amazu kashe, amen, Imana ishimwe. Ariko inzu zo muri Amerika ni maamuzi yako tu, ni n'igihe cyawe kitaragera, ariko ni amazu ya hano nta madeni. Fa kuba credit yawe ihagaze neza, rwose pe iyo 10,000 20,000 urayitanga ukabona inzu yawe. Ariko ugasanga byacitse, ukumva umuntu avuga ngo wariko runa ngo umaze imyaka ingana cyo ngo utaraje mu nzu. Ayiwe aho umuntu akibaza, ni gute ushobora kwifata ugahagarara ukabwira umugenzi wawe ngo ntabwo ngo muragura inzu ngo n'umugabo wawe? 1, ntuzi uko babayeho. 2, ntuzi amafaranga binjiza. Ntunazi n'icyo bateganya. Ntunazi ni na next step y'ubuzima bwabo.
ntabwo umuntu ashobora kugendera ikintu cyo kugendera mu gakungu ngo runaka ngo ba runaka baguze inzu ngo ba runaka ngo baguze iki ngiki nanje nama ngenda nshushu umugabo wanje bicike. Inzu za hano by the way aba inzu za hano turazigura nti tuziraramo, barazigura ntibaziraramo. Fata umwanya wawe. Iki gihugu abantu bagira amahirwe bakagura izo nzu n'abatarazigura ntabwo ariko bazibuze pi. No, I think it's all about time. Reka rero gupushinga umuntu ngo naguze iki, ngo twaguze inzu, ngo twaguze iki, ngo turakora iki, ngo nanje nama ngenda nirukanke shire pressure kuri mugenzi wanje, shire pressure ku wacu byacitse ukagira ngo none ikindi kintu cyabaye. Come on guys, hagarika umuntu w'umugore rwose muri iki kinyejana ukigendana agakungu yabona ikintu akaza kiruka byacitse akaja kubwira umugabo we let do this too. Ntabwo bikwiriye umugore w'umunyafrika, nta nico bigufasha mu rugo rwawe pe. Ikindi kintu ugasanga iki gihugu nimba ari ikintu nimba ari ahantu hagoye mu buzima bwawe, twese turabizi ko bitoroshe. Ukamwifitiye abana batoya mwese bakiri munsi y'imyaka 18, ukaba wifitiye umwana mutoya, abana bato mbese ukaba ufite umwana mutoya, abana batoya imyaka 2, 5, 6, 7. Ugasanga abandi bafite ba nyirakuraho, bafite bakuru babaho, bafite abandi bantu babana mu nzu. Umwe arakora amanywa undi agakora ijoro shift, cyangwa se bose bagakora igitondo, cyangwa se bose bagakora umugoroba. Ukibagiza ko bo bafite abasigaranira abana, ariko mwebwe muri banyakamwe muri babiri mufite shift, umwe afite shift imwe undi nawe yafatiye indi, hagakubitiraho shift y'abana nawe n'indi shift yo kuja ku ishuri alert tour, hagakubitiraho n'umwana mutoya. Come on guys, hanyuma mukamwiture muri apartment mwirira let's say ibyo 2,000 birenga, aho uzanye ndi pressure ngo tugure inzu ngo runaka ngo yaguze inzu. No, ngewe nemera ko nizera ko ikintu cyose, to be honest, ikintu cyose kiba mu mwanya wacu pe. Nukuvuga ngo niza ndi kwiruka ngo barunaka baguze inzu, ngo barunaka baguze inzu sheri reka natwe tugura inzu yebabowe. Kandi uko mufite plan yanyu mwapanze y'igihe muzifata namwe mugafata iyo nzu. Izo nzu za hano muri Amerika, inzu za hano na amadeni buri umwe wese, yani it's all about time. Ureke kugendera kuri pressure mugenzi wawe kuko nta kizagufasha. Na apartment abantu bazibayemo ntibaziraramo. Wari ufite amahoro uri muri apartment yawe mukishura ayo ngayo bitewe n'amafaranga muri kwinjiza, kubera ko muracyafite abana bato, muracyako mwiyubaka. Reka kugendera kuri pressure y'undi muntu. My dear women, abagore twikanga ubusa. Uzubona runaka guze ikintu, iyo nzu sinzi niyo modoka let's say yabicara ikintu cyo cyose fa kuba gusa ari ikintu cy'agaciro cyo munsi, ukama wumva wewe mbese wasubiye inyuma, usubiye inyuma. Ngo runaka ngo twaziye rimwe muri Amerika, ngo runaka ngo tumara imyaka ngo 10 muri Amerika, ngo runaka tumara imyaka 10 nushaka kumara 20 cyangwa 30. Kuko ikintu cyose buri muntu ikintu kimugeraho ari igihe cyageze. No kuvuga ngo niyo nzu uzayigura, uzayibamo, uzabona ibyo byiza byayo. Tuza igihe cy'inzu cyawe kizagera, igihe cy'iyo modoka nziza kizagera, igihe cy'ibyo bintu byose wifuza by'agaciro bihenze by'amagarama yose, garama ko babyita mu Giswahili, uzabigura igihe nikigera. Ariko ureke pressure, because you know how much you make, you know how much your husband make, and muzi budget yanyu kihagaze. Nta mpamvu yo gushira pressure ku mupartner wawe, nta mpamvu, kuko ntacyo bimaze, nta nicyo bidufasha, nta nicyo byagufasha. Rero mukora ibintu byanyu mwitonze. Waba ufite amahoro yawe uri muri apartment, wagera mu nzu bikaba ibibazo, kubera ko mu nzu bro, nimba uri muri iyo nzu bisaba ko winjiza amafaranga afatika, kandi ufite n'uwo mwanya wo kwinjiza amafaranga. Nukuvuga ngo nimba mugifite abana batoya, itonde abana kibarakura. Deke za hano ni stress. Utwara umwana akagwarira agafatirwa ibigwara utazi muri deke. Kubana ariko batwara abana mu madeke
ugatwara umwana umuzungu akamutereka hariya akarira 24/7 ukareba ubwo n'ubuzima. Ariko pole sana ku babyeyi batwara abana muri daycare, biragatsindwa nimba umwana umubyariye hano ugapanga kubyara umwana umwe babiri bangahe I don't know, ariko ukabona igihe cyo gukora cyawe kigeze, umugabo wawe adashaka gusigarana umwana, nawe wumva ushaka kuja mu kazi ugashyira umwana muri daycare, nimba ari amahitamo mabi ya nyuma waba ukoreka umwana wawe nayo ngayo. Muri daycare nta rukundo umwana azabona, nta nubwo abona, baba bakeneye ifaranga gusa, that's it. Amasaha akagera ukaja gupikinga umwana wawe, urugero rutoya cyane, ruto. Umwana akeneye urukundo akiri muto, igiti kigororwa kikiri gito. Ni ukuvuga ngo urukundo utahaye umwana wawe akiri muto yamwiterura akagenda kugeza mu myaka hafi 5, my dear, umwana azakurana umushiha w'akasamutwe, azakurana umushiha. Umwana bakeneye urukundo, umwana bakeneye konka. Umwaka wa mbere n'uwa kabiri mwonse n'amezi 6. Hano hari abantu batonsa abana, reka akabyara mu mezi 3, umve agacaho kaja muri kampani za Amerika. Tuzakora kugeza iyi misatsi, kurabona umusatsi wanje kuntu wirabura, hano muri Amerika tuzakora kugeza imvi zishe. Nukuri hano urakora faka ufite amagara yawe, uzakora akazi ka Amerika ni musiga musango. Rero umwana wawe wabyaye, urero wa kabiri, urero wa gatatu, abo uzabyara bose ubarere, ariko igihe nikigera uzaja muri kampani ukore, ariko ureke kureresha umwana muri daycare. Umwana yicwa n'agahinda, umwana aranyarakanya agasha, uruhu rwa mbere rukava rwa kabiri rukajaho, afite nyina na se muri iki gihugu. Ibyo ndi kubabwira mbifitiye experience, not me, nawe abana banje. Iryo kosa sinarikora mu buzima, kuko ndabizi kurera umwana biragoye. Baca umugani bakavuga ati umwana wundi abisha inkonda, my dear. Umwana akinyaraho, ibyo mbabwira mwa bantu mwe. Hari umwana twabanye bakamuzana yinyayeho, yineyeho, byacitse, umwana agasha, waza umwambura ukaza wumva ubushishi, ngo niho nyina akorera amafaranga. Yeme mureke pressure y'amadolari muzayakorera kugeza mushaje. Nukuri murera abana banyu. Wa mubyeyi we umaze kubyara ufite umwana muto onsa, irindi pepo ryateye ukamusanga ayiwe ngo ntiyoroha yonsa, bamwe bakabesha nimba zabesha ngo amashereka yaragiye. Yemewe nanjye nabyariye hano 3 times, uretse na hano no muri Afrika. Ukamusanga ngo nje ngo sinonsa umwana, ipepo kazarika. Amasimbi yavuze ngo ipepo kazarika aratararibona. Umugore ubyara ntiyonse kwisi, nimba ari kosa sinzi, nimba uburi guhima nde, ntawe uri guhima umwana wawe wenyine. Umwana akeneye amashereka arinda umwana ingwara n'utugwara mu mubiri we. Abana bo ngubu ntibakiconka da. Bamwe baravuze ngo ntabwo nshobora konsa, ngo urumva ngo ntabwo nshobora konsa, ngo amabere atagwa. I'm sorry kuvuga ko ariko se ni igihimba, amabere atagwa. Kubiswa gasuka, iyaguye za push up zirahari, amasuti meza arahari ya gorge, amasuti meza arahari yagufata fresh. Ubwo se nimba wanga ko umwana yakonka ngo bitakubana nabi, ngo ibere ritagwa hasi, rizahagarara se nk'igiti? Oyaye, warashatse warabyaye, iyo udashaka konsa, iyo udashaka ko iryo bere ryawe rigwa, ntiwari kubyara. Byose ni amahitamo. Cyakoze mwe umve mumbabare ndavuga ibintu mu izina, kuko ndabizi byari bimaze iminsi biri kunjya, kandi ndabizi I'm a woman, mama. Ibyo ndi kuvuga ndabizi pe. Ibyawe ntaho bizaje, icyo Imana yakugene cyose kizakugeraho, ariko duheza abana bacu urukundo. Umubyeyi umaze kubyara onsa kandi ube proud yo konsa. Ariko sinzi ko abandi bazamera, nje iyo mzaye nzavuga ati Mana yanje umpagurutse kuri iki gitanda, asige mbane nicaye ndi konsa umwana wanjye. Biraryoha pe. Daycare za hano nakasa mutwe, nta rundi rukundo. Babarindira amafaranga yabo y'ukwezi barihe, asigaye ubuzima bukontinue bukomeze. Urugero ruto cyane, zira kampani dukora turaramo za warehouse,
amakampani yose atandukanye. Taguragira ngo nugukunda akazi. Ayaye tagukunda akazi ni ukuvuga ati Mana iri joro rici dayange nyahembwe, icyumweru nyabona, ibyumweru bibiri nyabona, y'ukwezi nyabona. Nta rundi rukundo, ntabwo dukunda akazi, dukunda ifaranga. Ni ukuvuga ngo n'abanyedekeya, abadekeya barera abana, nta bana banyu bakunda. Icyo usinye uvivure. Ntabwo bakunda abana banyu, bakunda amafaranga mubaha y'abana y'ukwezi, of course mubahemba. Nabo nakazi bigiye abadekeya hano, nabo nakazi. Nta rundi rukundo rero, bashaka amafaranga abavamo. Kubera ko mamazanya abana banyu. Nta rundi rukundo. Rero abagore, ababyeyi, muhagarike abantu bafite agakungu, abantu bafite agakungu, agashesho, uko byumva, mureke za pressure. Mu nshuti yawe nimba guziki, nawe wamusara isi shira ngo nawe uragurike. Nimba aguze umwenda uhenze, nawe wamuhaguruka ngo ngure. No. Ibyo ntabwo ari iterambere waba uri kwifuriza. Uri kwisenya kandi uri kwikira kazoza ku rugo rwawe, kazoza ikintu cyari cyose wabika cy'uyu munsi ejo kugira ngo kibafashe, ugasanga uri kugenda ufata uguraka bitari muri gahunda. Hagarika umugore umaze imyaka n'imyaka muri iki gihe ngo afite agakungu karagendera ku gakungu ka mugenzi we. Doesn't make sense. So uyu munsi rero ikiganiro nazanye, abantu bagiye bampeza topic nk'izo ngizo, nanjye nari mbifite, nanjye narabibonye, nanjye narabyiboneye. Ni ibintu bihari, ni life, ni ubuzima dutuyemo. So ni wowe mwenyewe tu. Inzira ni zibiri. Agakungu nushaka agakungu kakuyobora no mu rugo rwawe, go ahead. Aho kazakugeza uziruka. Kwiruka mvuga nta handi. Nuko kunyaga ifaranga zitari zifite gahunda gukora, ukazugenda gusutora ifaranga zawe urahembwe, wongeye kugura ngo igitenge cy'icyarunaka. Ikinyejana ntago bikwiye. Ureke pressure, ikintu cawe kizaza igihe nyacyo. Iyo nzu uzayigura igihe nyacyo, iyo modoka uzayigura igihe nyacyo. Sibyo? Abo bana Imana yaguhaye birerere. Nimba ufite umugabo wawe, mwirerere. Umwana akeneye urukundo rwa se, umwana akeneye urukundo rwa nyina. Nashatse ko iki kiganiro cihuta, mvuga nihuta nkarangiza. I hope ko buri mwese yagiye kuramo message yiwe. Thank you so much guys for watching. See you for the next video. Mugire ibihe byiza mwese aho muherereye.